Bonjour à tous et merci d'être avec nous dans l'émission Parole d'artiste cette semaine, dernière semaine de premier mois de l'année 2022. Donk, si néna in ti bonne année à dire, c'est encore possible, en tout cas jusqu'à la fin de ce mois de janvier. En tout cas, aujourd'hui, nou sa fé de la musique é nou sa fé du live, nou sa shanté, nou sa pétèt mèm dansé, parske nou nora dé jan ki va dansé osi la, avèk in distansiasion, bien entendu, hein. Et ce soir, nou na le plaisir d'avoir avec nous des gens qui ont fait la musique à La Réunion, des gens qui sont là depuis tellement longtemps qu'on dirait qu'ils sont nés dans la musique réunionnaise. É mi na pa tout fo parske mi na avèk moin Cécile Ducap. Comment ça va, Cécile ? Bonsoir Jean-Claude, ça va très bien. Ça va. Tout à l'heure, mi dizé konmsa, zis kan nou té an kuizine, ke out ADN mizikal lé tèlman gravé an ou ke i gingn pa zoué volèr avèk ou. Non, normalman, non. La, ou la di tout, hein. I gingn pa zoué volèr, hein. I gingn pa zoué volèr. Ou pé tronp dési le vizaz, hein. Banna i mèt in pé botox, in pé, bien, i fé de la chirurgie esthétique, mé an tou ka, sur l'ADN, i tronp pa. Non, voilà. Hein. É ou na l'ADN mizikal ankré an ou. Voilà, exactement. Voilà. Ben, papa la bien donn amoin sa é mi la agrap pa, hein. Ou la agrap pa. Inkièt pa zot. An tou ka, ou la parti shèrsh kèlkin, hein, ki akonpagn aou dan la mizik toultan, hein. Ali osi, on a l'inprésion ke l'ADN mizikal lété gravé avèk li, sa, non ? Baptiste Lebon avèk nou. Baptiste, koman sa va ? Bonsoir Jean-Claude, ben, bonsoir à tous, hein. Bonsoir tout le monde qui écoute Kanal Austral, qui regarde. Et puis, ben oui, ça va très bien, ma foi. Écoute, nou komans bien l'ané. Komans l'ané, hein, une des premières émissions, nou la fé kèlk-zine déza, mé dan le moi de janvié, moi de janvié, nou té in ti pé trankil, nou té in pé dousman la. Ce soir, nou sa fé de la mizik ce soir. Hein, ce soir, nou sa shanté. Hein, ce soir, nou sa zoué vréman an live, ce soir, isi, sur le plateau, hein. Sak nou yèm, sak nou yèm. La, de tout fason, sé le live. Sé le live, hein. Isi, tronp lé pa grav. Ah oui, mé sé sa, i prouv aou ke lé vré. Voilà, voilà. É mi koné ke Baptiste i yèm sa, le live, hein. Ah, mi ador sa, ben, épi apré, mi di ankor lé mizisien, lé mizisien shantèr an mèm tan, hein. Oui, mé ou rès pa asiz out kaz, machin, ou pran in gitar ou in ot instriman, ou sa zoué, ou lé mizisien. Playback lé pa grav, sa, lé pa bon, sa. Moin lé pa fan la. Pa fan de playback. Pa fan de playback, hein. Mi fé, si fo fé, mé mi di, moin lé pa fan la, parske moin, mi zoué la gitar, mi yèm ésprim amoin avèk sa, donk. Ouais, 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 dakor. An tou ka, nou va parl in ti pé ce soir de l'actualité musicale de Baptiste Lebon, de Cécile Ducap, hein, puisque Cécile, ou la sorti in clip dernièrman, la, sété kan, ce clip-la ? Alor, mon clip la sorti le 19 désanm. Lété fé par DLT Vidéo. Ouais, ouais. É, ben, le ti morso, i parl de Rienk Jalou. De Rienk Jalou. Ou koné kréol i yèm bien Rienk Jalou. Ouais, ouais. É demoun i yèm okipé, tousala. Donk, voilà. Sé in sizé i fonksionn bien, sa, on diré, hein. Oui, normalman. Ouais, ouais. I fo dir lé shoz konm i lé, de tout fason. I fo pa pas par kat shemin. Ou di konm i lé, ou konm ou pans, épi, ben, i pas myé le mésaz. Dakor. Donk, ben, dedan, i rakont in ti pé lamour é an mèm tan, i rakont in ti pé la vi de la pèrsone. Dakor, dakor. Nou va voir ce clip-la à la fin de l'émission. Nou nora ankor lokazion d'en reparler. Mé la, moin, mi vé parl d'une chanson ke la ou sa fé anou tout de suite dans un petit instant, la. Oui. Hein, une autre chanson. Mé la, cette chanson-là, c'est une composition de ou mèm, sa, ou bien sinon une des compositions ke papa la fé ? Sé moin. Ben, papa, konm li la fé, ben, papa lé désédé, mi koné zot tout i koné, mi pans, sé 2015, dopi 2015. Donk, la, mavé du mal a romont in ti pé la pant, la tèt, apré, d'in kou, ben, Baptiste i di amoin, ben, akoz ou fé pa, ou kré pa, ou, é la nu tousèl, Banna di amoin konmsa, ou la repran 12 morso de papa. Oui, an 96, oui. An 96, mavé mon CD, té ékri Cécilia chante les succès de Narmine Ducap. Ouais, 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 ouais. Mamzèl Pola, Larg la sos, Dor pou li dormi, Tonbé lévé, Bigoun, na 12 konmsa. Ouais, ouais. É kan demoun i ékout, bon, konm dabitid, hein, ah oui, sé pa ou, ouais, sé moin. Sété bien moin. Té apèl Cécilia. Té apèl Cécilia, mé sété bien moin, é i romont de 80, dopi 96 ou 97. Ouais, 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 ouais. Bon, la voi la shanj in ti pé, lé normal, parske, alor, lé in ti pé pli rock, hein. Voilà. Hein, voilà, in ti pé pli rock, konmsa, sa, hein, voilà. Lé pli grav, hein, voilà. Exactement. Ouais. Donk la, ma pri in bout papié, épi ma éséyé d'ékrir, C'était une des premières fois qu'ou komans a ékrir konmsa ou mèm ? Oui, oui, oui. Parce qu'avant, tu faisais que de l'interprétation des chansons de papa, mais là, après, là, ou la komans ékrir ? Ma la komans ékrir par moin mèm, ben, an fèt, sété pandan konfinman, in ti pé avan konfinman. On s'ennuie, on pran in ti papié, on ékri. Ouais, ouais. Mé apré, sé vré ke papa, sété, li marsh anou té aval, koi, an gro. Ah ouais, ouais. Li té fé lé shanson é nou, nou vien, nou shant, ah, papa la amenn sa, papa la fé sa. É moin, a lépok, moin té shant avèk Ti Sours é tou, bin, papa té donn amoin toujour dé morso. I dat, in, donk, mi vé dir, zordi, mi di, bon, li lé pi la, mé li va donn amoin la fors, sèt fors-la de le fèr. Bin, mi pran in bout papié, bon, li aprann, Batis i aprann amoin in ti pé le stil, sétadir, ékri pa tro, mé pans o jan, pans domoun, kosa zot i pé pansé, sétadir, fé aktèr, la réaction du public face à la chanson. Voilà. C'est-à-dire qu'il faut pas donn azot tro parske an fèt, li sera un petit peu noyé dans beaucoup de discours, hein, voilà. Parce que le public aujourd'hui, la, Batis, pétèt li koné, li lé mizisien, hein. Oui, oui, oui. Le public la anvi de koi, li, la ? Li la anvi de kadans, li la anvi d'antann in mizik. Nana plizièr piblik, in, nana plizièr piblik, nana dé piblik ke la anvi d'ékouté, nana dé piblik la anvi de dansé, anvi de fé la fèt, anvi de tout sa. Donk, éfèktivman, i fo travay, anfin, i fo ékrir, dan nout ka, nou, in, nou, dan le sans ke, voilà, rakont in zistoir. Rakonté pou ke domoun i pran le tan d'ékout aou in ti pé dan tout. Mé ou néna in ot kalité piblik, li la pa tro anvi d'ékouté, li. Li la anvi d'ékout la mizik, dansé dési, amiz ali, défoulé dési. Oui, tout à fait, bien sûr, bien sûr, bien sûr, voilà. Hein, sé sa. Donk, i fo éséyé d'alié lé dé. Hein ? Voilà, voilà, sé sa. Mé nou rès kan mèm dan nout domèn, sétadir le séga La Rényon, in. Ah ouais. Ouais, toujour. Donk, Cécile, dan la tradision du Cap, i fé son bann séga ritmé, shaloupé, pou ke domoun i rotrouv azot dedan. Bon, zordi, dan lékritir, li mèt in ti pé sa pat zordi, parske, ba, a lépok, sé vré ke sété son papa té ékri, tout sa, é banna, konm li di, banna té shant. Mé zordi, èl i mèt la pat, donk i fo sé èl ki balans tout sa, épi voilà, é lé parti dan in ti séga shaloupé, in. Ouais, ouais, ouais. I fo nou gard nout tradision La Rényon, bien sûr, bien sûr. É donk, bon, mi di fransman, in, lavé Guillaume Legras la amenn tout lé zafèr. Guillaume té ri parske mi di, Guillaume, mi vé mon klosh, mi vé mon, mi vé tout dedan. É li té koz èk moin, moin lé sir, mi di, ah oui, mi vé tout sak papa té mèt dedan sé morso. Parske le papa, dan sé morso, li té mèt bonpé d'instriman, mé pa dé instriman solman, dé son de klosh, dé son k'ou rotrouv dan la natir. Voilà, dé triang. I fo na tout. Ouais, ouais. I fo na tout pou ke, bin, le morso lé bien étofé, ke ou antann tout. Mi voi pa poukoi i invant tout sa pou pa mèt gran shoz dan in morso, mi vé dir, ou konpran ? Ouais, ouais, ouais. Donk, si na lakordéon, mèt lakordéon, si na, moin, mi èm bien kan lé bien, ah, i aport kékshoz de bo, lé bien. Dakor, dakor. Bin, ékout, sak nou va fé, sé k'ou va aport anou kékshoz de bo la, tout de suit la, avèk in ti morso. Nou va pous la tab la, tout de suit la. É apré, Batis a la gitar, moin, ma pran la bas, in. Promié foi dopi lané la komansé ke mi sa fé in ti pé de mizik osi, mé lé kontan, moin, la, parske té mank amoin in ti pé sé dernié tan la, in. Édouard la bezoin travay, la, alor. Ou koné kan fin d'ané la, ou pran dé vakans, ou sa bat karé, ou fé pi tro, machin. La, le doi sa bat in ti pé karé avèk in morso ki apèl koman, se morso la, la, sé koman sa i apèl ? Rienk jalou. Rienk jalou. Ah, bin, rienk dan le morso, i vé tout dir. Alor, mi, nou propoz osi ke nou sa fé se morso la é apré nou rovien, nou va koz in pé de se bann jalou ki la fé k'ou la ékri se morso la. Voilà. Lé bon ? Mèrsi, oui, lé parti, OK, si Richard lé pré, nou osi, nou lé pré, nou sava tout de suit, in. Alé, a tout de suit. Ékout mon shéri, mon doudou, mon gaté, vien asiz in ti pé. I fo mi di aou, mon kèr lé fatigé, zordi mi vé pléré. Néna tèlman domoun koté nou, i vé mi rès aznou. Mi atann dopi tro lontan. Mi vé pi pèrd le tan, mi vé pi rès dèrièr toultan. Fo mi pas in kou dovan. Ékout mon shéri, mon doudou, mon gaté, lès domoun rakonté. Tout sa mantèr zot la pou ramasé, in zour zot va péyé. Moin sat mi koné, mon shéri, mon doudou, fok mi yèm aou. Kanmèm si akoté nou néna rienk jalou, mové moun néna partou. Bondié i vèy si nou. I fé déza plis k'in an ke nou dé nou viv ansanm. Nou la pa vi le tan pasé, dirèk domoun té atann. Voir anou tonm atèr, marsh dési nou dann la pousièr. Sé san konté nout tanpéraman, nou yèm anou vréman. Zot i pé larg zot mové kozman, oui, nout lamour lé gran. Ékout mon shéri, mon doudou, mon gaté, nou dé nou koné. Inn dé kamarad le kèr lé mové, défann aou avansé. Malgré tout le mal zot i rod fé anou, sa i pran pi dsi nou. Kanmèm si akoté nou Néna rienk jalou, mové moun néna partou. Bondié i vèy si nou. Ékout mon shéri, mon doudou, mon gaté, lès domoun rakonté. Tout sa mantèr zot la pou ramasé, in zour zot va péyé. Moin sa mi koné, mon shéri, mon doudou, sé ke mi yèm aou. Kanmèm si akoté nou néna rienk jalou, mové moun néna partou. Bondié i vèy si nou. An travèr nout somin, na touzour dé troi maloki. Sak i tienbo out min lé kontan kan ou la fine fébli. Avèk zot baratin, zot dan blan, kan zot i souri. Sé san konté nout tanpéraman, nou yèm anou vréman. Zot i pé larg zot mové kozman. Oui, nout lamour lé gran. An travèr nout somin, na touzour dé troi maloki. Sak i tienbo out min lé kontan kan ou la fine fébli. Avèk zot baratin, zot dan blan, kan zot i souri. Sé san konté nout tanpéraman, nou yèm anou vréman. Zot i pé larg zot mové kozman. Oui, nout lamour lé gran. An travèr nout somin, na touzour dé troi maloki. Sak i tienbo out min lé kontan kan ou la fine fébli. Avèk zot baratin, zot dan blan, kan zot i souri. Mové moun néna partou. Bondié i vèy si nou. Vé oir zot, nou yèm anou. Alon anbras anou. Ében, nou rovoila, nou rovoila. Baptiste Lebon, Cécile Ducap avèk nou apré se morso, Jalou. Rienk jalou. Rienk jalou, in. Ou la partisip in ti pé su morso-la, oubien ou lès Cécile ékri son morso li mèm ? Non, Cécile la ékri son afèr, lé gran, astèr, in, li gingn. Ah, lé gran, ouais, sé sa. Ba oui, in. Ou la vi koman li di sa, in ? Li gingn fé son bann tèks, néna ankor plin konmsa, in, néna ankor in ta, lé tèks lé osi zoli. É moin la partisipé, éfèktivman, parske moin la fé lé zaranzman pou ke i rant konm i lé la. Épi apré, nou la kontakté, bon, donk, bann Guillaume, tousa, ba, banna la èd anou sur plin de shoz. Épi la fé, nou la pas an studio avèk zot. Guillaume Legras. Voilà, Guillaume Legras, avèk, anfin, avèk sa, avèk tout sé dalon de la mizik, la. Donk, bann François Legros, bann Fauchard, bann, ankor in Legras, ankor a la bas, in sakré ékip ke nou la partazé in bon moman, nou la fé sa dan, voilà, in studio Saint-Paul laba. Épi voilà, donk, tousa sé bien pasé. Bon anfan. Dakor, dakor, dakor. Mé an fèt, na dé morso, in. Le promié la, mi vien de sortir la, mé la u du mal. Bonpé de mal pou arivé, mé ma fini arivé, konm di banna, néna rasine, na tout i bat èk kou, bin, on va debout mèm, on va debout. Sé in morso ke ou lavé ékri dopi lontan, ou la mèt de koté, oubien sinon sa sé in morso ki lé d'aktualité dèrnièrman, la, la sorti ? Ah non, i fé, konm té, ma té a Saint-Denis, ma la fé sa. Ah ouais, ouais, dakor. I romont de trè lontan. An fèt, li té in pé an jazz. É apré, la, ma trouvé ke, bin, voilà, i fo shanj le, mèt in ti pé le stil séga dedan. Mé konm moin, mi èm bien le jazz, séga, tousa, bin, apré, banna la di amoin, non, kontinié dan le séga. É la, na mèt lakordéon, ankor le mésyé lakordéon, mi koné pa li, Jean Dubanet, li koné pa li ditou. Ah bon ? Li lé vni o studio, li la poz son ti toush desi mon morso, é mi remèrsi ali dayèr. É du kou, bin, ma di, bon, poukoi pa, mi lashra pa le séga. Sra pa demin matin, ma di, ah bon, demin, mi fé ot shoz. Ma kontinié dan mon séga, épi voilà, pou le honneur à mon papa. Dakor, dakor. An tou ka, na Baptiste osi, li èm bien le séga, li èm bien, mé oui, li èm bien mélanzé in ti pé le séga avèk in ti pé du groove, in ti pé de mizik, in ti pé plis world music, in, voilà, out séga mélanzé avèk de la world music. Konmsa, mi apèlré out séga, moin, non ? In ? Bin, oui, in pé. Bon, mi rès kan mèm asé trè, trè La Rényon kan mèm, parske a La Rényon, na bonpé de ritm, in, ke se soi lé séga. Dan le séga, déza, na pa mal de ritm. Ouais, ouais. É apré, bon, apré, nou na le maloya, le tradisionèl maloya, le maloya éléktrik, anfin bref, tout sé variant-la. Parl pa de covid, moin, la, in. Non, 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 pa. Lès sa pou banna. Lé variant de la mizik. Donk, tout sé variant de mizik ke nana, éfèktivman, moin, dan mon ka, moin la shoizi, éfèktivman, d'utilizé in ti pé tout lé variant, an fèt, ouais. Donk, défoi, moin lé dan du maloya éléktrik, défoi, moin lé dan du séga in pé jazz, maloya in pé jazz, défoi, moin lé dan de la balad, de la romans kréol, souvan parske na dé fon de ké, anfin bref, na tout sé trik konmsa a dir, donk lé stil lé adapté an fonksion. Ouais, ouais, ouais. In morso la, kosa ou fé pou nou, alor, tout de suit ? Alor la, mi sa fé in ti morso ke lé sorti an 2004, in, 2004 ou 2005, in, mi rapèl pi. É ou di konmsa ou shant pa avèk li ? Ah non, non, non. Non, ou di ou sa va banna laba, ou sa va ékout banna laba, ou sa va donn banna in ti koudmin pou fé le rougay brinzèl. Voilà, ma parti èd banna fé kok. Kok frit. Mé ou sa lès Batis shant in ti kou se morso-la. Alor, Batis, alor, i fé plézir, ouais, parske se morso-la, si ou vé, konm mi di, moin la sorti sa an 2005. É se morso-la, i apèl Verdun. Donk Verdun, i rakont listoir, an fèt, d'in vié gramoun La Rényon, la parti fé la guèr 14-18 an Frans, ouais. Ou té in ansien militèr osi, ou ? Oui, nou va dir sa. Ouais, sé in ti pé out zistoir osi, non ? Hein ? Oui, anfin, sé pa vréman mon istoir parske nou la pa véki lé mèm shoz. Mé éfèktivman, lé transhé, tousa, bazar, moin la pas in ti pé laba, moin la parti oir, kiriozité, in, parske mi koné ke kan moin la parti laba, moin la vi in moniman o mor, é moin la vi dé payèt, dé grondin, dé waro, dé tousa, si moniman o mor, mi di, té, sa bann gars La Rényon, sa. É la, moin la di, té, bin, lé vré, nana bonpé de gars La Rényon, la, i donn la vi kanmèm isi. É a partir de la, moin, éfèktivman, moin la di, tiens, imazine ke moin lavé in granpèr, li la parti fé la guèr 14-18, é koman li la véki sa, li, la ? É donk, la, moin la ékri sa, le morso i apèl Verdun. Verdun, Verdun. Lé poilu osi, k'on apèl sa. Oui, a lépok, i apèl sa osi lé poilu, lé poilu, parske banna té rès dan lé transhé, la barb té pous tèlman, té raz pi, in, donk, du kou, té an poil partou, té apèl sa lé poilu. Voilà, sé sa. Té koné pa, in. Té koné pa. Voilà, voilà. Ékout, nou lès aou fé se morso-la, nou pous la tab ankor in foi, épi apré, nou rovien dan in ti instan, la, apré la shanson de Batis Lebon, la, ki apèl Verdun. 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 Voilà, lé parti. Alé, tout de suit. Je veux tourner la page de mon livre d'images. Oublier l'histoire, me laver la mémoire. Quand l'orage gronde et dès que la pluie tombe, l'enfer dans ma tête, le bruit des mitraillettes. Ouh, ah. Je veux tourner la page de mon livre d'images. Oublier l'histoire, me laver la mémoire. Quand l'orage gronde et dès que la pluie tombe, l'enfer dans ma tête, le bruit des mitraillettes. Ouh, seul au fond du trou, la nuit ne finira jamais. Allongé dans la boue, j'ai peur, j'ai froid, je suis figé. Ils vont courir vers nous, ma dernière heure est arrivée. Ce monde est fou, comment sortir de ces tranchées ? Je veux tourner la page de mon livre d'images. Oublier le feu, pouvoir ouvrir les yeux. Quand l'orage gronde Et dès que la pluie tombe, je revois ces hommes, ces enfants qu'on dégomme. Mi vé pi de la guèr, non, mi vé nou tout i viv an frèr. Konm té i di mon vié granpèr, la vi lé tro kourt si la tèr. Mon kamarad lé mor, moin la mèm pa rotrouv le kor. Laba, koté Verdun, na in ti kroi blan, in morso d'moin. Je veux tourner la page de mon livre d'images. Ba, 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 ba. Oublier l'histoire, me laver la mémoire. Quand l'orage gronde et dès que la pluie tombe, je revois ces hommes, ces enfants qu'on dégomme. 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 Verdun. Nou lé ankor la, in, Batis, in, Cécile, nou lé ankor la, in. Oui, toujour. Voilà, voilà. Pa tro fin, non, in. Banna di konmsa, manzé lé kui, bin nou, nou lé ankor la, antrin de kaz in ti pé. Va atann anou manzé. De tout fason, i pé pa manz san nou, in. Voilà. I pé pa. Oblizé. Lé pa posib, lé pa posib, in. Avèk Batis Lebon é Cécile Ducap ki la rozoinn anou se soir isi mèm, Bassin Labou, pou parl de zot mizik, pou parl de sèt nouvèl konpozision, parske ou la fé plizièr konpozision osi sé dèrnié tan. La, na dé pou linstan. Na dé pou linstan, mé pa ou tousèl, parske Batis osi la fé dé konpozision dèrnièrman. Voilà. In, Batis, ou la été osi inspiré sé dèrnié tan, on diré, in ? Oui, alor moin té inspiré par Jean-Claude Coindin. Si ou doi fé in korélasion ant Verdun é Jean-Claude Coindin, na ke le IN a la fin ki pétèt na in resanblans, mé vu de loin, pa san vit alor, in ? Oui, bin, donk, bon, alé, du kou, éfèktivman, la, moin mi vien de fé in ti konpozision, la, mi, bon, mi èspèr sorti ali bientô, la. É se morso-la, i apèl Mon ti kaz an tol. Mé moin, mi fé la kaz an béton, moin, la. Oui, ou fé la kaz an béton, mé zistoman, ou va voir poukoué, kan ou va ékout ali, ou va konprann poukoué mi vé pa tro lo kaz an béton koté Mon ti kaz an tol. Alor, donk, se morso i apèl Ti kaz an tol, poukoué ? Parske mi fé in ti klin d'èy in ti pé, mi diré, a laso de promotèr imobilié ki vien é konstrui in ti pé anarshikman, in ti pé partou. Anfin, mi koné pa si sé de lanarshi, pétèt lé étidié, in. Mé na marto pikèr, i fé ti gout zorèy si lo koté, in, Cécile ? In, ou la vi dan lo morso, in, marto pikèr, i fatig son zorèy a koté, li la anvi de viv son vi kalmeman, sa. Voilà. É apré, mi di osi ke, voilà, moin la bezoin ke mon ti kaz an tol, ke mon zansèt ki la konstrui sa la, li la anvi de rès ladan, li la pa anvi d'alé viv dan in sité, li, ou konpran ? Donk, du kou, voilà, moin la fé in ti klin d'èy parèy a dé jan ki tien ankor se ti patrimoine, ti kaz an bardo. Ouais, mé ou lé pa tousèl, ou lé pa tousèl, Batis, parske mèm moin ki konstrui énorméman de mézon shak ané, mé mon kaz, in, ou nora lokazion in zour de pasé in ti kou, mon kaz lé an boi. Oui. É na rienk de boi. Ah, mé gayar. Ah, la poin béton, la poin tousa, mi èm pa zafèr konmsa, mi èm bien. Mi konstrui la kaz an béton pou demoun, mé moin, mi abit dan in kaz an boi. Problèm de la kaz an boi, sé ke sé in ti pé, konm on di, le syndrome des trois petits cochons, la, in. Sétadir ke kan li lé an pay, le van i pran dedan, sa va. Kan li lé an boi, tèrmit i manz ali, donk ou préfèr in kaz an béton. Mé moin, mèm si tèrmit la manz ali demin, la, in, bin, nou va trouv in moiyin pou shanz dé troi plansh. Ah, shanz de boi, ouais, oui. In, shanz de boi, in. Parske de boi konm lontan, té tro pi, in. Sé sa. Ouais, sé vré. Papa, kan té konstrui la kaz, lontan, kan té fé son kaz, té mèt in morso de boi la, in. Oui. 100 an an pli tar, lo boi té ankor la. Eh oui. Voilà. Zordi, kan ou mèt in boi dan in kaz é ou fé in kaz an boi, é bin, dan 10, 15 an, tèrmit la fine manzé. Oui, épi malgré tou, mi di, bon, sé vré, bon, apré, lé ti kaz an tol, konm nou di a La Rényon, mèm si i égzis pli vréman é ke pétèt pa, i fodré pa k'i égzis parske pétèt na siklone, sa va, i bèz, tousa, sa va avèk. Mé néanmoin, mé sé in idantité rényonèz, voilà, kan mèm, hein ? Sé sa la fé grandi anou, an fèt, ou konpran ? Ouais, ouais. Si zordi nou lé la, sé parske a lépok, bin, nout paran la viv dan sé kaz an tol la. É moin lé sir, zordi, ou demann bann vié gramoun i abit dan sité, ou di azot, bin, ékout, nou romèt, bin, in ti kaz an tol bien, machin, pa tro loin, in ti karo boi, in ti karo kann, in truk konmsa, ba, demoun lé kontan, parske sé in bonèr. Sé in bonèr. Sé in bonèr, Cécile. Bien sûr. Gran bonèr. Ouais. Moin, mi donré tout pou abit dan in ti kaz an tol. Ah oui, mé ma lé né dedan. Ouais, ouais. Moin, mi lé né dan Kalbanon. Ou koné Kalbanon ? Ah, sé bann ti kaz, bann zésklav té abit dedan la, hein, té fé dé ti box, hein. Mé lé né andan la. Dakor, ouais. Donk, nou koné ousa nou sort. Nou koné ousa nou sort. Hein ? Donk, du kou, zordi, si mi di ke mi èm bien la kaz an tol, la kaz an boi, dayèr, mon kaz lé an boi, la poin rien de tro de béton dan mon kaz, hein, mé, épi apré, lé pa grav, si o ka demin, siklone i pran, i va alé avèk. Ba oui, ouais, de tout fason, lé konpri dan le sistèm, sa, La Rényon. La Rényon, nou koné na siklone, lé konmsa, de tout fason. Épi, mé sak i abit dan kaz an béton osi, tan mié pou zot, hein. Voilà, tan mié pou li. Voilà. Tan mié pou li. Tan mié pou li, hein. É ma gingn konstrui ankor bokou plis de kaz an béton, omoin pou bann la, hein. Voilà. Lavnir lé trasé, la. Voilà, voilà. Nou lès Batis fé son morso, alor, hein. Hein ? Dakor. Épi, le promié, mon ti kaz an tol. Voilà, sé sa. Lé bon, alé, lé parti. Tou boi. Zis la koté la kaz, marto pikèr la po kasé. Dan in dézord loraz, la rash mon gro pié badamié. Pou fé kaz a létaz, rézidans pou bann gro mésyé. La vol mon lonbraz, la ni fé trou dan mon lalé. Zis la koté la kaz, imèb béton la po lévé. I fé in ta ravaz ziska fénoir la po rantré. La kas mon griyaz, mon zanimo la fine shapé. Sa i fé mont mon raz, larm kolèr i roul dan mon zié. Oui, mon ti kaz an tol, léritaz mon zansèt. Oui, la brav tout siklone, la zamé bès la tèt. La pa dé troi gogol i sort laba péi déor. Dan sé pa kèl lékol pou dir amoin ousa i fo mi dor. Bann gro zozo la vol mon ti morso la tèr. Rienk pou viv o sho, pou gingn la vi dési la mèr. Oui, bann gro zozo, i oi pa mon zanfan i plèr. Moin na mèm poin le mo pou kalifié se bann vipèr. I vé mèt amoin déor pou alé viv dan in sité. Moin la di moin va mor, mé mon kaz mi vé pa kité. Avèk dé troi boug for, le mèr zandarm la débarké. Fo mi batay ankor pou prézèrv mon libèrté. Oui, mon ti kaz an tol, léritaz mon zansèt. La brav tout siklone, la zamé bès la tèt. La pa dé troi gogol i sort laba péi déor. Dan sé pa kèl lékol pou dir amoin ousa i fo mi dor. Oui, mon ti kaz an tol, léritaz mon zansèt. La brav tout siklone, la zamé bès la tèt. La pa dé troi gogol i sort laba péi déor. Dan sé pa kèl lékol pou dir amoin ousa i fo mi dor. Ti kaz an tol. Toujours ici, Bassin Labou avec Cécile Ducap, avec Baptiste Lebon, le petit kaz an tol, hein, un bon petit morceau, hein. Ti séga bien chaloupé aussi, hein. Bien kadansé, un petit peu de basse, i donn bien. Voilà, voilà, voilà. La fine anrozistré se morso-la, la fine, Alé, mi atann travay dési, mé an studio, ouais. Ouais, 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 ouais. Alé, bon, la proshèn foi k'ou fé le clip, ou di amoin, ma rod in ti kaz an tol par la. Ah, sa sré in bone idé, sa. Ouais, ouais, ouais. Ti kaz an tol, mi trouv, hein. Hein, bah, ouais, ouais. Christelle, la, ma fille, hein, ma fille Christelle est là, hein. É Christelle, mèm son papa lé konstriktèr, li abit dan in ti kaz an tol. Ah, ben, super. Son ti kaz, ouais, i fé koukou, ya Christelle, hein. In ti kaz an tol, hein, son ti kaz, in ti kaz an tol, in ti kaz an boi, an tol. É li lé bien, la. Oubli pa ousa zot i sort. Lésansièl, sé d'èt bien ousa koulé, ben, voilà, voilà. Li pa bezoin in gran kaz, machin, li èm pa tro sa. La, li préfèr in ti kaz an tol, donk li pouré fé son clip laba dan son ti kaz an tol, hein. Ah, ben, mi sré kontan, é mi pans ke Christelle refizra pa ou, hein. Hein, sirtou Cécile, la gran kamarad avèk li. Cécile, nou revien tout de suite la avèk se clip la k'ou la sorti dernièrman la an désanm 2021, hein. Oui. Ce clip-là avec un morceau, un des premiers morceaux k'ou la ékri ou mèm, 100% écriture ou mèm. Oui, sé sa. Moin mèm. Moin néna dé, an fèt. La, néna in dézièm, i apèl Mon Coco. Voilà. Va sort apré. Ouais, ouais. Mé la, mi vé déza le promié la, ke demoun i voi ke Cécile la débrouy aèl in ti pé tout sèl. Ouais, ouais. In ti pé avèk Baptiste. Mé apré, koman dir, le dézièm morso, ma voulu mèt in ti pé plis de, parèy le promié, koi, an gro, in ti pé plis tandans, koméla, koi, éséyé. Ouais, ouais. Parske ma romarké, bon, demoun i fé pi séga konm lontan osi, fo dir konm i lé. Épi konm avan, moin, mi èm bien travayé, rogardé si lé bon, si lé pa bon. Mé lé shiant, oui, pétèt, in ti pé. Mé bon, lé konmsa. Sé konmsa, mi èm bien, sé bon. Sa pa demann Baptiste, si lé vré. Non, Baptiste i koné li. Baptiste i koné li. Mi koné pa, je ne dis mot. Épi a mon mézon. Donk, le ti clip, du kou, moin la fé shé sa sèr, avèk son bofrèr, Sin-Filip laba, parske mi ador se ti koin. É té tro gayar, nou alé a 8 èr di matin, nou la fé nout afèr, trankil, bien amizé, bien manzé osi, dayèr. Ouais, ouais. É bone partisipasion dé pèrsone otour, é voilà, nou, mi koné pa, mé, ah ouais. Oui, ben, nou la fé nout ti trik trankil avèk dé jan ki antour anou. Épi, ben, nou fé in ti koukou a David é Anne ke la partisipé a nout clip égalman. Michel é Marie-Dany. Marie-Dany, Michel. Donk, du kou, nou la profité du cadre agréable du Sud Sauvage é fantastik. Dakor, dakor, du koté de Sin-Filip. Lé bon, ok. Té tro bien. Ben, ékout, nou va fini avèk se morso-la, se clip-la, ki lé déza an difizion shé nou sur Kanal Austral, en attendant le prochain, qui sera, quel titre, le prochain ? Mon Coco. Mon Coco, le prochain. Donc ça, c'est le clip-là, c'est lequel ? Rien que jaloux. Rien que jaloux. Voilà, Rien que jaloux. Rien que jaloux. Lé bon, an tou ka, épi apré, Baptiste, na lontan osi, poukoi sort in clip ou, hein ? Ah oui. Non, mé non, non, mé li koz, li koz, pétar la, mé fo dir, li na lontan. Non, mé lé vré, mé an se moman, lé in pé parésé, in pé parésé, la, in pé parésé, mé bon, mi fé kan mèm de lékritir, mi fé de laranzman, mi fé plin de trik kan mèm dèrièr tousa, hein, mé mi vé dir, lé vré ke la, moin, pa dan le move du clip, an fèt. Ouais, ouais. Mé bon, mé va revenir, de tout fason. Va revenir, va revenir. Konmsa, bien sûr. Va revenir. An tou ka, nou sra pré isi sur Kanal Austral pou akèy azot lor dé proshèn sorti. Ben, avèk plézir. Mèrsi. É mèm kan zot na rien, zot i koné isi koman i lé, hein. Bien sûr. Pas in ti kou avèk nou, vien voir anou in ti kou. C'est la famille. On est en famille, nous. Voilà, voilà. Bien sûr. Mèrsi bokou, Baptiste. Mèrsi Jean-Claude. Mèrsi Kanal Austral. Bonne année azot. Bonne année azot osi. Bonne année également. Voilà. An tou ka, na kèlkin, mi lé kontan parske Baptiste la pran la pèn d'apèl amoin, hein, en s'excusant d'être un petit peu en retard pou souèt amoin la bonne année, hein, mé li la apèl amoin pou donn in ti amoin. Voilà. Mé té kontan, hein ? Voilà. Té kontan, Baptiste. I fé plézir. Konmkoi i oubli pa. Voilà, nou oubli pa lé jan ke nou èm, an fèt. Donk, lé toujour konmsa, nou apèl lé jan. Lé vré ke défoi, i vien tar dan le moi de janvié, mé lésansièl, sé k'avan le 31 janvié. Ah, i paré ke sé avan le 31. Ouais, ouais. Fé avèk tout le monde. É moin, mi souèt tout le monde bonne année osi, hein, d'ailleurs, tout le monde sur La Réunion, partou, partou dan le monde, ke pa moin, sèt i voi anou. Bonne année zot tout, é plin de bonnes choses. É oubli plin de shoz osi, la maladi, tousala, mèt su koté, épi nou di, nou avans toujour. Nou tienbo é nou larg pa. Ah, ok. In ti pansé partikilié pou in pèrsone ou in famiy, la famiy ? Ben, ékout, moin, moin néna in ti pansé partikilièr, sirtou pou ma famiy ki viv de lot koté de la mèr laba, hein, parske sa la pa u le shoi non pli, sé in moman, la bien falu partir. D'ailleurs, moin néna in morso ki bientôt va sortir également, ki va parl de sé dépar, de la mobilité, de se bazar konmsa. In tèks asé travayé kan mèm. É ben, mi souèt a ma famiy de plin de réusit pou zot, parske lé vré ke néna in ta de moun i trim dan la vi pou zot an sort azot, é sé le ka de ma famiy, mé sé osi le ka de pa mal de Rényoné ke la parti, zordi, ben voilà, zot la trimé, zot, nana la réusi, tan mié. Na dot i trim ankor, mé bon, lé konmsa, an tout éta de koz, le kèr lé la, é mi souèt azot bokou, bokou, bokou de bone shoz. Dakor. A tout sé jan-la. Lé bon. Mèrsi bokou. Mèrsi bokou. Bisous tout le monde. Bisous tout le monde. Bye bye, voilà. Bisous à toutes. Voilà, nou fini tout de suite avèk se clip-la, Jaloux. Hein ? Rien que jaloux. Rien que jaloux, hein. Épi, ben, zot i koné, nou nou retrouv la semèn proshèn dan dot émision de Parole d'artiste shak semèn avèk de nouvèl invité, anfin, de nouvo invité, pardon. É apré, ben, zot i koné, hein, sur Kanal Austral, sé la mizik, sé la kuizine é sé la kiltir dan tout sa globalité. La, nou sa manzé, lé bon ? Alé, la, nou sa manzé. Ah, sé pa mal, ouais. Bon apéti azot. Alé, à la semaine prochaine. Mon shéri, mon doudou, mon gaté, vien asiz in ti pé. I fo mi di aou, mon kèr lé fatigé, zordi mi vé pléré. Néna tèlman demoun koté nou, i vé mi rès aznou. Mi atann dopi tro lontan. Mi vé pi pèrd lo tan, mi vé pi rès dèryèr toultan. Fo mi pas in kou dovan. Ékout mon shéri, mon doudou, mon gaté, nou dé ou nou koné. Inn dé kamarad lo kèr lé mové, défann aou avansé. Malgré tout lo mal zot i rod fé anou, sa i pran pi dsi nou. Kanmèm si akoté nou néna rienk zalou, mové moun néna partou. Bondié i vèy si nou. I fé déza plis k'in an ke nou dé nou viv ansanm. Nou la pa vi lo tan pasé, dir ke demoun té atann. Voir anou tonm atèr, marsh dési nou dan la pousièr. Sé san konté nout tanpéraman, nou yèm anou vréman, zot i pé larg zot mové kozman. Oui, nout lamour lé gran. Ékout mon shéri, mon doudou, mon gaté, lès demoun rakonté. Tout sa mantèr zot la pou ramasé, in zour zot va péyé. Moin sak mi koné, mon shéri, mon doudou, sé ke mi yèm aou. Kanmèm si akoté nou néna rienk zalou, mové moun néna partou. Bondié i vèy si nou. Ékout mon shéri, mon doudou, mon gaté, nou dé ou nou koné. Inn dé kamarad lo kèr lé mové, défann aou avansé. Malgré tout lo mal zot i rod fé anou, sa i pran pi dsi nou. Kanmèm si akoté nou néna rienk zalou, mové moun néna partou. Bondié i vèy si nou. An travèr nout shemin, na touzour dé troi maloki. Sak i tienbo out min lé kontan kan ou la fine fébli. Avèk zot baratin, zot dan blan, kan zot i souri, sé san konté nout tanpéraman. Nou yèm anou vréman, zot i pé larg zot mové kozman. Oui, nout lamour lé gran. An travèr nout shemin, na touzour dé troi maloki. Sak i tienbo out min lé kontan kan ou la fine fébli. Avèk zot baratin, zot dan blan, kan zot i souri, sé san konté nout tanpéraman. Nou yèm anou vréman, zot i pé larg zot mové kozman. Oui, nout lamour lé gran. Fé déza plis k'in an ke nou dé nou viv ansanm. Nou la pa vi lo tan pasé, dir ke demoun té atann. Voir anou tonm atèr, marsh dési nou dan la pousièr. Mové moun néna partou. Bondié i vèy si nou, fé oir zot nou yèm anou.